Иара уи ачымазара ҳучилищегьы ҳаҵараиурҭа, иара асахьаҭыхцәагьы зегьы иҳанымԥшыр ауамызт, иҳанԥшит. Уажә са исыздырӡом, уажә ари аучилищеаҿы сара арҵаҩыс аус зуа аԥшьбатәи акурс сымоуп. Аԥшьбатәи акурс аҵара рымҵоижьҭеи хымз, ԥшьымз инеиԥынкыланы ҵарада, уи нас иҟоуп ахәыҷқәа иныҟәо. Урҭгьы нас аӡәи-аӡәи еиқәмыршәакәа инеивыга-ааивыганы аҵара зымҵар амуа, нас избанзар сынтәа ашықәс усгьы ихыркәшатәуп, адипломқәа рҩыроуп, зҽазыҟазҵо ыҟоуп, аха ичмазаҩу ыҟоуп, ӷьырак ныҟәаӡом. Ӷьырак уи, ҳәарада, рҵара ианыԥшуеит, аҟазара ианыԥшуеит. Ҳгәыӷуеит ирласны абри цаны аҩбатәи аҵара шықәса ахәҭа, аҩбатәи асеместр шахәҭоу еиԥш иҭәны, игәылҭәааны имҩаԥысп ҳәа. Ҳҵараиурҭа иадҳәаланы уахәаԥшуазар, егьирахьгьы нас ани аамҭа еиҳа ирацәаны хаҭала са исыман, аҟазарҭаҿ сыҟан, аха ари агәҭынчымра ажәлар рҿы иҟоу дарбанзаалакгьы ауаҩы инымԥшыр ауӡом, ҳәарада, уи саргьы сныԥшуеит, даара сгәыӷуеит ашықәс ҳазҭалаз абри аҵыхәала уаҳа рыцҳара шыҟамло. Асахьа ҭызхуа, еиҳарак асахьа зҭихуа, иара иҩызцәа иахырҳәаауа, иара дшахәаԥшуа, иахәаԥшуа, ари аԥсҭазаара аԥсшәыла аҩыра ирыдыркылома, ирыдрымкылома, иахьрыдыркылаз, издызкылаз иҭабуп, саргьы сгәы иаахәоит, нас ауаҩы иҟоуҵоз бзиоуп ҳәа аниуҳәалак, иҵегь ҟасҵанда ҳәа игәы иаанамгои, избанзар уи нас нагӡашьа амаӡам, уи зегь бзиахеит ҳәа ҳәарада, мамоу, уи џьара еихьӡарақәак ҟалазаргьы, уигьы анцәа иџьшьоуп. Уаҵәы иацумҵар, шьҭахьҟа уамгар ауӡом. Ҳәарада, ус утәуп, ус утәуп Аԥсны зегьы-зегьы ахырхарҭақәа рыла хахь аҟынтә ҵаҟанӡа. Ҳазҭалаз ашықәс Аԥсны жәлар зегьы ирыдныҳәало, хаҭала схы нарханы исҳәар сҭахуп, раԥхьа иргыланы аҟазара иаҿу, раԥхьа инаргыланы аԥсҭазаара зегь бзиа иҳамбои, бзиа иаабо ҳаԥсҭазаара маншәалак ҟаланда ҳәа зегь ҳамгәыӷуеи, абри аманшәалара ҟаларатәы Анцәа ҳаиҳәап. Егьи сара ҟазак иаҳасаб ала, есымша нас ани аҵаркәыкә аҵла ианымысуа ҳахьуеит ҳәа, есымша ак сырҵәиуан, акрыздыруама, акрызыҟаҵар ижәбап. Ҽаанбзиала шәнеи.